Namhlanje ku grade 3 kulimi ngizathanda sikhangele indlubu ewele ephokweni. Indlubu ewele ngaphi? Ephokweni. Ye, ephokweni. Sitshoni ngendlubu ewele ephokweni. Sikhuluma ngolutho olungamelanga lube khonapho. Kumbe ulutho oluba yilo lodwa. Angitsho khathesi khonapho eklasini khathesi ngilo Sikhanyiso, ngilo Michelle, ngilo Nick. Siyakubona? Siyakubona Nick? Unmute Nick, asikhulume. Unmute Nick. Unmute isikhulume. Uyakubona Nick? Yebo. Ngithe ngilobani akubaqambeni labo khathesi grade 3 eklasini khathesi ngobani? Kulobani? Lo Michelle Sikhanyiso lami. Yes, very good Nick. Good boy. Oyindlubu ewele ephokweni khonapho Nick ngubani? Ngubani? Oyindlubu ewele hayi ngitsho kini khonapho anje uthe nguwe nguSikhanyiso nguMichelle ongafananiyo indlubu ewele ephokweni yenye into yabingafanani lokunengi. Oyindlubu ewele ephokweni phakisani ngivulela abanye. Oyindlubu ewele ephokweni khonapho Nick ngubani? Ongafananiyo labanye khonapho phakathi kwendo bathathu. Ngupho indlubu ewele ephokweni? Yimi. Indaba kunguwe Nick. Very good. Indaba kunguwe. Indaba sithi nguwe. Ngoba ngingumfana. Mfana. Yikho ngufundayo. Balavuka. Wena nguwe ngumfana. uSikhanyiso uMichelle ngamankazana ngithi awufanani labo. Yikho uyindlubu ewele ngaphi? Ephokweni. Very good. Yikho ngufunayo buya la ufunde. Khuluma. Ungakhuluma ufunde akulalutho oluzabazima. Very good. Yiso isifundo sethu sanamuhla lapho esikhangela khona okungafananiyo. Okunye ungakubona kuyabe kuhambelana konke kufanana. Bese kusiba lokukodwa okuyabe kuchiyene. Siyakwemukela Thathiwa isifundo sethu sesiqalisile namuhla esikhangela indlubu ewele ephokweni. Bese ngichazile bakhuluma. Siyabonga kakhulu namuhla uNick. Namuhla uNick silaye useklasini uNick. Now Kien uyasijoyina laye. Hello Kien. Lo Raylin. Kien, hello. Hi. How are you? Sabona. Sabona Kien. Sabona teacher. Yebo, unjani? Unjani Kien? Uyaphila. Good. Ray, hello Ray. Sabona Ray. Ray uyangizwa? Raylin uyangizwa? Raylin? Uyangizwa Raylin? Kulungileke asiqhubeke nini Kien? Khangela ngapha. Kien. Khangela ngapha. Isifundo sethu
esanamuhla Indlubu ewele ephokweni. Siyabona lapha Kien abangenileyo Tatiwa sikhuluma ngendlubu ewele ephokweni. Sezwisana Kien Raylin ngesikhiwa sithi odd one out, odd okungafananiyo yikho esithi yindlubu ewele ephokweni. Bese siqalisile isifundo sethu, asiqhubekeni. Asikhangele nini ke la? Ngilomumbu, indlubu, imfe, indumba. Yiphi indlubu ewele ephokweni la? Okungafananiyo lokunye. Nankuyana, umumbu, indlubu, imfe, indumba. La, yiphi indlubu ewele ephokweni. La, yiphi? Nick, yiphi indlubu la? Unmute, nxa ukhuluma, unmute. Unmute, Nick. Nick. Awuvula, yes, khuluma. Imfe. Very good, Nick. Good boy. Good. Namhla silayo Nick. Yindaba usithi imfe Nick. Uqinisile. Yindaba sikhanyiso. UNick esithi yimfe. Sikhanyiso asizwe lawe khuluma. Ke sikuzwe ukhuluma. Namhla sifuna abantu abakhulumayo. Sikhanyiso unmute usitshele. Uthe indlubu ewele ephokweni yimfe. Uqonde kakhulu. Sikhanyiso indaba esithi yimfe. Silomumbu, silendlubu, imfe, indumba. Yena waqamba imfe. Yindaba ethe yimfe, indlubu ewele ephokweni. Sikhanyiso suye ngani? Uyangizwa kodwa sikhanyiso? Sikhanyiso? Akusitshele Michelle, usikhanyiso kasamboni secachile. Yindaba sithe imfe, Michelle? Phekwa and imfe iphekwa. Oh, girl. Good girl. You are the best. Konke lokho kunye kunjani? Kuyaphekwa. Kodwa imfe uyagica emasimini uhlube imfe uhlube. Udle. Umumbu uyawugeca emasimini ufake embizeni upheke. Indumba uyazithatha emasimini uzifake embizeni upheke. Indlubu upheke. Imfe iyindlubu ewele ephokweni kayiphekwa. Very good. Very good. Sibone. Sorry. And it is bad. Okay, Lorien. Okay. Network lokili super. That is very bad. Asikhangele nini? Inyembezi, ufuba, inyongo, indingindi. Nangu number 2. Nangu. Yiphi indlubu ewele ephokweni la? Yiphi? Sikhanyiso. Inyembezi la. Ufuba, inyongo, indingindi. Yiphi? History. Yiphi? Tatiwa? Yiphi? Yeah. Yes, very good. Izinyembezi lingananzelela ngihle ngabhala ngepheni ebomvu ukuthi zinyembezi. Yindaba
sisithi inyembezi la. Indaba kuyinyembezi. Indaba? Oh. Mbano antsheli. Okunye kuyini la asikhangeleni? Ufuba, inyongo, indingindi. Kuyini okunye? Okubhalwe ngeblue. Kuyini okungumehluko lenyembezi? Kuyini mbani ongazama? Michelle, akuzame sizwe. Zama Michelle. Okunye kuyini? Inyongo. Kuyini inyongo? Kuyini ufuba, inyongo, indingindi? Kuyini? Kuyini? Lo yeba kuzame Thathiwa, zama. Thathiwa? Indingindi. Kuyini phela ye? Yikho engikutsho ukuthi kuyini? Kuyini? Kulungileke lokhu konke okunye yimikhuhlane. Yimikhuhlane. Inyongo iyagulwa, indingindi iyagulwa, ufuba luyagulwa, yimikhuhlane. Kodwa inyembezi tho ngakhala ngamanzi nje tho awuguli nxa uphuma inyembezi. Asiwo umkhuhlane. Yikho inyembezi yindlubu ewele ephokweni. Angitsho? Khathesi ngithanda ngibhalela okwakho okune okungu4. Kube lokukodwa okuyindlubu ewele ephokweni. Cabanga sibhalele okwakho. Bhala Kien, your own 4 things in Ndebele, then there should be 1 odd 1 out. But in Ndebele, 1 odd 1 out of 4 things. Raylene, quickly. Asenzeni masinya isikhathi sethu sesisichiya. Mpalela ungakuthola kwakho phakamisa isandla. Bhalani masinya isikhathi isikhathi sesidliwe sadliwa siselaso. Mbano sebhalile. Bhalo kwakho Nick kube lokukodwa okuyindlubu ewele ephokweni okungafananiyo lokunye. Kube lendlubu ewele ephokweni. Sicabangele, cabanga kwakho. Mina okwami ngilinikile, khathesi semfuna ukuzokweni. Asibhaleni masinya isikhathi sesisichiyile. Isikhathi ulapho. Akusitshele Michelle, unmute. Asizwe. Inja, Khoye, umfana, umvundla. Umbani okuyini okuyikuphi okuyindlubu? Umfana, umvundla, inja lomangoye ngamanyamazana. Zinyamazana. Very good. Okunye lo zinyamazana. Umfana nguye umuntu. Yebo Thathiwa. Kuya lapho sikhanyiso ngostep wakho, sikhanyiso ngolandelayo. Thathiwa. Unkazana inetwork yasizwa. Asibone Kien.
umfana inkazana umama imota Kien Kien very good Kien Kien very good Kien very good good Kanyiso sitelo kwakho Kien very good boy good very good Kanyiso usikhanyiso senga Nick akusitshelo kwakho Nick unmute usitshele unmute Umfana. Umfana indlu lesitulo. Umfana indlu isitulo okuyindlu kuphi Lenja. hayi nikho kwakho konke vele kuchiyene Nick umfana indlu isitulo hayi awuhambelani Nick sifuna into ezihambelanayo umvundla isilwane inja umfana konke lokho kuthathu zinyamazana umfana ngumuntu manje wena vele ufaka okungafananiyo konke hayi akufanani Kien Don't forget. Very good. very good kulungileke isikhathi sethu asasivumeli ngizalithumela ke umsebenzi lingikhethele indlu ewele ephokweni anti sizwisisile asibone alright i-network yabo but bayalandela i-network yabo is bad but bayalandela okuyeni very good right sigcina khathesi isifundo sethu siyahlangana njalo kusasa bye bye